to the sky, pitch it oil, clean. Clean pitch. 1, 2, 3, yep. Yeah! He's the rover. Yeah, Maharu! Yes! Wow, oh my goodness, how do you recover from that? Let's go, Maharu! Yeah! Oh my goodness, do you miss? さあ、まだあと1枚のピッチ。ループが入って Whoa, 月目。 クッション、裏月。 トレ、トレ。 Let's go, Maharu! Come on, you got this, let's go. トレ、いいね、綺麗。 やばい。めちゃくちゃクリーン。 Maharu。 Yeah! Wow, let's go, Maharu! さあ、one big tap. Whoa, big tap入れてる。 さあ、そっから、ラウン。Let's go, Maharu! Big tap入って。Wow! Cushion! Jug, jug, ball! Yeah! Ball! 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 Ball!
Yeah.